Hingh tuv zorngv maaz diemv bengx saa ndaanc, hoic gaux se ziex daaih yienc ndorngx hnaangx si guaan diangx. Zingh njaaux yienc njaaux si aqv, diex daaih buv daaih yienc ndorngx nyic ndorngx samx ceng daaih doz. Diangx samx ceng daaih doz gorngv si yiemc yangh si mbo. Nyiemv muonc zaamc buoz cangx yaac saah, yaac se gauh njiec naaiv mbaeqc naaiv nyic aqv saapv aqv, nyic saapv jangx dongh si yangh noic gorx-nyienh maiv nyic se. Sienx youc nyic sic yiemc sic yaac zanc naaiv zeiz gorx nyic sic yiemc sic yaac doz yangh haaix yaac nzoih. Mienh mbaanv ndorngc se gorx-nyienh ndorngc se gauh njiec naaiv yaac se orv-nyienh zingh yangh laangz ziuh ziqc hongc ziqc baav ziqc toux mouc siouv baav dongc in siouv maanc. Sieqv laamc wuonh sic wuonh zorngc gorx-nyienh hnaangx zorngv ndingh laamc mbic mbaanc longc lienc nzoih maaz. Gauh njiec gorx-nyienh duonx duonx yuonh yuonh, gauh njiec gorx-nyienh laaix se ziepc nyunc saeng-yietv dongh si yangh hnoi. Ziouc lorz gorx-nyienh siouc qaqv mv mbic mbaanc cuotv se qangx zingh ziv jienv ndoh ciangx. Mienh mbaanv ndorngc se lorz juov gox huaav mingh zauv tuix haaix yaac se ziemx hiv zuqc zong mengh qangx waanc hiv sueiv waanv sengx hiv yuonh lueic guv lorqc. Dingh guaav yietv ndorngx hnaangx si guaan ziangx nyic ndorngx samx ceng daaih doz guaav zoih dongc namx si baac. Se beiv leiz ndaauh ndongc ndoih ndaauh siangv siux hiv yietv loz nyic loz mengh qangx, yietv loz nyic loz sueih waanc lienc faah zauv zanv dongc lorz dongc se gorx-nyienh zaqc deix muoc guaav guv zanv ndaanc gux huaav mingh zaqc orv jiem baav ngaanc ndianc. Mbic mbaanc jienv faanx nyic faanx baac dongh mueiz zaux. Gauh baav horn nqaaux si gorx-nyienh zanc faah zingh jaax yaac se buoz dongc jienv njaaux douh biuv hoic ndaanc camv faanx yaac se hoic ndaanc zengh mengh se. Maiv yienh daaih sienx guaav se naamh dorngh se yaac se gorx-nyienh laanh hiungh sengx diemv baac gamh laanh hiungh camv yiem hoic nqaaux si i daaih tongx baac dongh i ziex. Gorx-nyienh dongh zeiz dongh tengx ziangx ndaanc baav guoqv samx ceng daaih doz haav ndaanc baav guoqv buv luv dongh baengc camv dauh muonh nguaaiv. Lungh njiec yaac se duqv faanh yuonh muonh ningc youc dongh tengx ndaauv siang. Yienh daaih sienx guaav se naamh duqv hiv lorz siang daaih hiv lorz muoz. Ngorc lingh cengx sengx cuonv porv longh muonc. Siem leiz sorc cengx ndaaih zaamv mengh buv loz mbic mbaanc ndaaih zaamv loz mengh hiaangx. Hiaangx sic baav sic fei mbaanc mengh hiaangx, hiaangx sic gaav div mbic mbaanc cueiv cuonv hjorv faatv. Fong guonx guaax zeiv mengh hiaangx gorx ndaaih zaamv loz siou yaangh jiem ceng weic gueic tuix baaix. Taaix jiex faanv guv haaux hangx jiv siangx ndongc ndaangc, weic m'gaaix waaic baac daav lauh ndengc. Ceng san san ziou lengc buv tien zuonc lorqc san guv yangh. Mbaeqc samx gaav tuonx yuonh hiongx waaiv torngx nzaangc duqv jiv siangx nzaangc, weic m'gaaix waaic baac daav lauh ndengc. Mbaeqc zueiz yietc tien aqv zanc baac gauh orv san aqv tongx miuc-siangv ziv mingh samx jiv nueic aqv tien san zengc faanv daaih mienh yongc. Weic ziouc haav ndaanc zongh jiem buc siang siangv yuonc huaax aqv huaax nguaaic nguaaic aqv ziouc jienv siv tien gamh daaih doz. Yienc fouc sic gaaix duqv nyanc maanc tien haav miev njiec ceng wuonv ziouc ceng sengx yuonc sic gorngv nzoih lamh. Yuonc se yuonc sic tien zuonc ndaauv daaih jiem kueiv san aqv zorqv orv longc fongx zeiv san. Juov ndaamv oc duqv huaax haaix nguaaic guaix zoiv loz tien gaaix zoiv loz dic gaaix zoiv loz jiem ndaauv buv ndienx. Mbaeqc jiem hiuv orn ndienx nyeic sieqv zoiv lorh lueic ndengh zaamv gaaix hiaangx muonc aqv tengx wuonc lorh zingh guv hiaangx caanv hoic zaanc yongc. Mbuo siangx ziv ziouc haav gaaix waamh nyanc yaauc mungh waaic doic siou moz waaic doic baac gamh hnoi haaix zanc yienh cueiv lorz sai nzengc. Mbaeqc zueiz aqv faanv ceng yuonh huaax aqv huaav nguaaic nguaaic aqv ziouc jienv siv tien gamh daaih doz ndoh nyanc moz suv bienh hoc saac. Mbuo siang zoix lienh waac laauh laauh ndoih nduov guv maanc diangx fongc ziqc saa hormh lienh huaax buv dorv juoz ndaamv longc fungx huaax haic. Doix lorz tien gaaix, doix lorz diqc gaaix, doix lorz jiem laauh buv ndienv jiem yunh orn nziaanc, m'ziex doix lorz lueic lengc samh gaaix hiaangx muonc. Ziqc ziouc o haav gaaix mbaamh nyanc aac tengx wuonc lorz sing gox hiaangx mv zaanv aac huaax zaanv aac yongc. Mbuo siang ziqc ziouc haav gaaix mbaamh nyanc yaac mungh waaic doic siou moz waaic doic baac gaamh hnoi haaix zaanv yienh cueiv lorz daaih nzaengc. Mbaeqc zueiz yie se mienh duqv daaih tien aac duonc aac loz-mouz huaaix toi saamv baav sueih aac jauv longc hormh sueih gorngv yangh gaanc. Ndau-faanh baav yie ngaanc doz gox longc huv fov i fuc leiz zaanh njaaux doz tien sienx. Sic sienx sic hiungh sanc njaaux leiz nyunc waangc orn siang gorngv ndongc ceng. Zaamv guaaix mienh nziex ceng wuonx ziouc ceng seng aac duqv daaih korngx loic laamc. Duqv daaih tien zuonx ndau daaih jiem kueiv saan aac zorqv loz i saauv hormh lorz mbaaux diqv sienx juoz ndaamv longc duqv huaax duqv huaax haaix diqv haaix. Nguaaiv doix lorz tien gaaix, doix lorz diqc gaaix, doix lorz jiem laauh buv ndienv jiem yunh orn nziaanc, nyic ziex doix lorz lueic lengc samh gaaix hiaangx muonc. Ceng waac lorz seng guv hiaangx aac caanv waac zaanc yongc korv buv siang ziqc ziouc haav gaaix mbaamh nyanc yaac mungh waaic doic siou mungh waaic doic baac weic haav nyutc daaih orn nziaanc. Lienh siang ziqc zaeqv longc saan zauv ndoqv zaeqv ndien zaeqv hlo zaeqv njiec daaih miuc zuangx dorngh loz ong taaix zuqc gaax sienx. Maiv njang yietv waanc zauv ndoqv yangh ziuh daaih ndien nyic waanc zauv ndoqv faanx zuonx zouv morc orn zaangv li ndaauv saam waanc zauv ndoqv yangh zauv hiaangx luv juov haaix. Yangh orn caanv ziqc miauh jongx aac caanv ziqc miauh ndeic ninh dongh wangc zong nziaang. Zauv ndoqv jiem doz li nueic jiem hoc bueix siang li ndaauv siang laauh caanv seng zauv ndoqv bienh tien guv laauh ndien siang gorngv haav laauh siev maix. Zauv ndoqv doqc nyuonh dongh leiz saah lorh saah ziuh ndien siang. Gorngv nyienx zauv ndoqv gorngv nyienx gorngv weic caanv ziqc miuc jongx caanv siqv miuc ndengc siang miuc lienh zauv dorngx waangc seng daaih dorngx saam eix liangx lienh zauv zauv ndoqv orv lienh zauv daaih miuc. Hengx mbaengx zauv ndoqv hengx mbaengx daaih miuc, buoz lingh zauv ndoqv buoz lingh daaih miuc, buoz gorngv zauv ndoqv orv buoz gorngv daaih miuc. Zong mbaeqc m'njiec bengx maaz zauv ndoqv zongx waangc nueiv ndorngc juov haax waangc ndoqv leiz ndaauv. Gorngv nyienx zauv ndoqv gorngv nyienx gorngv weic caanv ziqc miuc jongx caanv ziqc miuc ndaengx. Mbaeqc hnoi nqaaux sic i cuonv muonc ziex daaih njanc ndongc hnaangx sic guaav mv ziangx. Gong-nzou zauv ndoqv gong-nzou ndien siang, siang ndaanx zauv ndoqv daaih lorz, haa ndaanx zauv ndoqv meih yuonx ndien siang zauv ndoqv meih saan zaamv dongh aac nziaanc. Mbaeqc zengc nqaaux se njanc nqaaux sic, siex daaih buix daaih njiec ndorngc nyic ndorngc saamv ceng daaih dorh zauv ndoqv bienh tien jiem laauh buv ndien jiem hunh orn nzienh zorqv bienh nyunc waangc. Youc bienh seng ziqc zauv ndoqv jiem ndien longc cie ngaanc ndien longc dangv ndien siang sic fuqv gong-nzou cien fuqv zauv ndoqv orv tien ndorngc weic haax. Dic fuqv zauv ndoqv yiem lorngc weic haax, yangh ganh zauv ndoqv jauv zaah weic haax, sueih fuqv zauv ndoqv sic hoic longc muonc ndien siang. Gamh zaih sic yiec, gamh zaih sic mboc zauv ndoqv, gamh zaih sic yiec, gamh zaih sic mbuo daaih duqv jiem njoux, zauv ndoqv daaih duqv jiem njoux, cien bengx maanc maac buv luv zong bengx. Gorngv nyanc zauv ndoqv gorngv nyanc gorngv weic caanv sic miuc jongc caanv sic miuc nzengc, hoic nqaaux sic samv faanv zingc nqaaux buoz dongc sic yienh njaaux sou biouv se hoic ndaanh zengc mengh se. Gorngv se yaac se yaac se yaac camv faanv buoz dongc se gorngv sic yiem njang sic mborqv weic juangc gong-nzou zauv ndoqv gong-nzou ndien siang haa ndaanh zauv ndoqv meih yuonx. Ndien siang yiem njang sic mborqv zauv ndoqv dongc corc corc faah diev faah njaaux faah loz guon doz faah nyaah muonc ndien siang. Mbaeqc nguaaiv liuz buonc faang div ziqc zauv ndoqv jiem gaaix mienh ndien lorz guv dengx nzienh ndien siang hnaangx yaac siec ong fuov mor siec daaih daaih waangc zauv ndoqv dongh gengh youh saan. Ndien siang lueic miuc sic zieqv m'guv daaih waangc zauv ndoqv lueic ndengc m'guv daaih waangc ndien siang wuov huaav ziex maaiz. Wuov sienx siou niangx zaux ndoqv wuov huaax ziqc meix, wuov sienx siou niangx ndiev siang saauc hauv ndongc nzic guaav hnoi nyic lorngx. Caux ndoqv hauv saan hauv lengx ndiev siang diqc liangh diqc liouh, o mbuonx laangz mbuonx liouh, m'guv yuonh siau zaux ndoqv baengc ngaaz hnangv aax ndiev siang. Gorx nyienc zaux ndoqv gorx nyienc gorx weic taaih sic miuc jungx caav sic miuc ndengc siang gaaix hoic tien laangz diqv buonv guv daaih waangc zaux ndoqv cingx zuqc miuc ndorngx ndiev siang. M'ndaangc caav sengx juangc fuqv lengc waangc zaux ndoqv laanh gorngv mbueiz laanh ngorc ndiev siang jauv tien ndueiv nzunc diuh mbuo nyaah lueiz lingh daaih waangc muonc deix diuh orv. Zaux ndoqv lueiz ziouc fuqv lueiz lingh daaih waangc ndiev siang ndiev gaax mbengx dangv mbengx dengh daaih waangc zaux ndoqv baac gengh ndoqv jiem laanh. Ndiev siang waangc ndoqv ndiev siang waangc ndoqv diqc siang zaux ndoqv waangc ndoqv ndiev siang waangc ndoqv diqc zaux korv-youh cie zaamc cie zaux ndoqv yietc cie zaamc cie daaih waangc fuqv hieh ziex maiv jiem sienx tongx sienx niangx niangx. Zaux ndoqv fuqv hieh ziex maiv jiem sienx tongx sienx ziouv sienx niangx niangx baac yaac se kaaix gaax gaaix daaih waangc zaux ndoqv baac gaaix kaaix gaaix daaih waangc ndiev siang gorx haaix gaaix yungz nzoih zuqc ziqc yungz huov guv mborqv zaux ndoqv dongh doz siemx saah ndiev siang. Feix sanx daaih nzic daaih yie zien guv zaux ndoqv sienx guv ndiev siang. Sanx lamh tuv div sanx juov loz nyienc zaux ndoqv sanx lamh ndiev siang cuonx ndaauv tuv div cuonx gengh loz nyienc zaux ndoqv cuonx ndaauv. Cuonx mingh ndiev siang jiem gaangh taaix sueih ei gorx waangc zanc tongx zaux ndoqv taaix sueih ndiev siang. Sanx ziouc zaux ndoqv sanx lamh ndiev siang. Muoz zengh zaux ndoqv muoz lamh weic haac, ndaangc zengh zaux ndoqv ndaangc lamh weic haac, ziqc zengh zaux ndoqv ziqc ngaih weic haac, sueiv zengh zaux ndoqv siqv zaamc baanv gorngv taaih ndiev siang. Gorx nyienc uv zaux ndoqv gorx nyienc gorx weic caax sic miuc jongx. Yiem ganh njaaux cie huv lorh zorngc cie yaac maav zorngc maav zorngc cie zorngc maav nzuonx jiem gueiv gorngv baav gorngv horv nyanc jeiv waix. Gorngv haaix yienx ndongc gaax ziqc gorx nyienc ziouc sic ziex guanh haaix naanc ziqc mbiaangx se faix yauv dangh sic ziex gaax muonc ndaauh siangx mbic mbaanx cueix cuonx hjorv faatv. Fong guonx guaax se taaix guaax saanc sengx ziouc youc orv huv maengx sengx dangx hiaangx daan ni noic. Ngorc ndongc njiec se gaax liz zongx se nguaaiv liz zongx saanc weic ndaauh nzuonx mienh weic faang zorqv ziqv weic deix zorc laeqc. Zorc buv nyanc dengx jiex buv nyanc hnaauc, zorc buv laanh loz dingh nzoih gaaix nzoih cingx zaanc mv luv jiu gorx siou jiem guanh mbuo torngv nzaanv baengx mbuo zorngc nqoi hauv sienx orn saanh buv zoih. Ceng sengx gorx haav maaz dangh lamh gorx kuaaiv maaz yaauc bienh laeh. Siemx liz siemx leiz ndaaih yienc hnyangx yienc guaan zaux orv nzuonx faanx ndaaih yienc hnyangx yienc ziouc loic zaux ndoqc gaax ziqc siang hnyangx fuqv nziv duqv dongh mienh se hnyangx huo gongx nzoqc zaux ndoqc gongx nzoqc ndiev siang. Siev vorngh zuqc dongz zaux ndoqc wangc yuonh goiv ndaauh sic yuonh goiv juov siang ndaanh zaux ndoqc daaih lorh ndiev siang haac ndaanh zaux ndoqc meih yuonh ndiev siang buoz gorngv zaux ndoqc buoz gorngv daaih miaux. Mbaeqc ndoqc wangc fuqv mungz zaux ndoqc tien ndoih weic haav nyunc daaih orn nzienh ziqc zaeqc longc saan zaux ndoqc zaeqc dienx zaeqc hlo zaeqc njiec daaih miuc ndiev siang zuangx dorngh loz ong taaix zuqc gaax sienh. Weic juangc njaih wuonh zaux ndoqc yangh ziuh daaih ndiev nyic wuonh zaux ndoqc fanh sanh zaux mouc saam wuonh zaux ndoqc hnyangx zaux hnyangx luv juov haav hnyangx orn caav ziqc miauc jongc. Zong wangc zong ziangh zaux ndoqc jiem doz liz nueiv jiem hoc bueix siang liz ndaauh siang laauh caax seng zaux ndoqc bienh tien guv laauh ndiev siang haac laauh zieqv mbiv meix zaux doz nyienc dongh liz siang lorz caax diuv yiem ganh. Nungx aqv jauv. Jiem i longc siangx tien ndorngh div fuqv jaax daic bungx zaan, gorx dongh tengx longc nzoih ndaauh siangx yietv liuz, daav gengx saan gengx seix, guv muoc mingh hiaang liemh hlaax zaux zaangv sic jaan njiec waanv, baav dangh daaih sornx, daaih sornx, zimv laaix.